Yawqha jaceuq ma lawr, hawr-eu gar jawr-eu Kalizaq armur sheuqghae-eu saqlaq, saqlaq ma nar-aq, Kalizaq armur aqyuif aqtsu nar, Kalizaq armur hawmawr bae dawq-awr nae jawr-eu Kalizaq zaqlanr yawqghaq navluf-anr hawr-eu, dawqpae garmanr nae lartaq-euq saqlaq saqlaq ma, aqyuif aqtsu tsawrmawq tsawrkhav yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali lafkhoer nuisar awqluf laer dawqcawq puq ma. Aqdui laqkhaq yawdui-aer caernya iqnan gar yadzoer-euq lawr. Ya aer nar, heu coer bae lar dav nyiq bof tiq pov yanlar-euq heugar nar ardanq bae pov mir-a. Garma lebanq lebanq-aer yashaq nar, aqcawq maeqnan ga-ir nar, shafdawr nya laer civ yawqlaf lar lef nymr sawq. Teumirnae aqcawq maeqhu nae larkeuv aqsurghaq le laer maqnar khawf arngar maqma de. Iqnan yawdui-aer laqkhaq caernya aqyuif aqnyir deuq-euq soe heugar sheuqghae-eu saqlaq ghaq, Miqyaer gar mr zaq deuq-aq laqkhaq dir ser laer aer ngae, 20 30 ghaq byan nga. Aqdir nar iqnan-aq, Miqyaer guiqlanq jaceuq arnan khawf ngeur-awr nae, saqlaq deuq cawqcawq taq arnan khawf pyeuf nga laer noeq mir-a. Teumirnae nar, Miqyaer gar mr tsawrhaq jeq yawmyaq nga lawr. Heugar guiqlanq dawqmaeq-eu laer aryamq za-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq lafkhoer laer nar, iqnan guiqlanq dawqmaeq laer laeqhmq taq gar kawv nae tafler nae maeqhu paw nae aqcuiv yawma ma laer aernaeq bisiq ma arlawq. Iqnan ngar guiqlanq dawqmaeq laer laeqhmq taq-euq garkawv nar, aqdui Miqyaer-anr bae damq ngae, aqjox-aer damq gar Miqyaer nuima tsaqlaq laer aer garkawv-anr bae maeq keuvler ma. Hawr-eu nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq, aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq nae damq taq-eu jeq-anr dzaq-eu keuvlaf laer, heughaq nar nmr aqciv yawkan mae de. Aerkhawf, tiqkawv lof narhaq kar-eu, smr jeq tiqjeq nar, aqdui Miqyaer-anr damq-eu tserbymr tiqbymr damq-eu teu-aq, Miqyaer nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu dawq maqngeur-a laer, teunav maqtser huiqdzaeq dzaeq-eu dawq jav siq laer aer garkawv-anr bae, smq deuv mirnae maeq keuvler laer laeqhmq taq le. Teumirnae aqdui aqciv yawkan kan laer narhaq kar-eu, yawmuiq jeq-aq maqngeur nar, javghaq pyeuf-eu jeq-aq yawkaq laer aer-a de. Teumirnae iqnan aqciv yawkaq kaq laer dzaq ma arlawq, saqlaq haw javghaq pyeuf-eu Miqyaer dawq-anr bae. Aqyuif aqnyir deuq-or, haeqgar marmar tir nar ngar saqlaq aqyawf naeq-aer tiqjeq laer maqjav sawr-aq guiqlanq dawqmaeq garkawv lawr. Aerkhawf aqyawf nae bof-anr taq-euq heugar ardanq bae Jarlif ardeuv bof-anr taq-euq gar, Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 10 bof-anr taq-euq nga. Teu maeqhu of-ir nae yawzaq 8-anr bae gui-ir ngae laer aertaq, tserbymr tiqbymr hawr-eu nuidzeq damq-eu khoer, Miqyaer aer-eu lof-aer maqdamq nga laer aertaq. Khoer aqgar aertaq-euq nga nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae aernaeq-euq nga. Nawr iqnan yawqhar yawqha ngar-aq Miqyaer-euq zaqma laer hageuf taq ma laer ngeur nar, dawq heu nawq-anr aer-eu jir ngeur mae laer aernaeq mawfnya. Nawq-anr ngaq-anr aer-eu dawq pyeuf-eu mae laer, tserbymr tiqbymr hawr-eu nuidzeq damq-eu teu, Miqyaer aer-eu lof-aer maqdamq ni, Miqyaer-anr bae yadamq-eu jeq khoer maqdamq ni, yurgeuf luf nga laer aertaq yawzaq 8-anr bae, Jarlif maqgui-ir ni heulof ja keuv ma arlawq. Aqdui damq-eu garkawv tafler nar, ghawqmya gar maeq, ghawqmya gar gaq, ghawqmya gar dzaw laer ghae mirnae, tiq ghaq tiqjeq dawqpae taq-eu teu tiq ghaq navmaqdur ler mirnae, narhaq-eu deuq jawrpaw nae, aqgeu hmq-anr geuf-aer nae caw tae paq maqsiq mir-a laer, maqtser duq nyani shaq-eu jeq jir jav. Khoer ghawqmyani jav-eu lafkhoer garkawv kawv ma uqdzan smq kawv bae maeq keuvler ma ngar iqnan le. Ya aer nar maqsaq yar. Guiqlanq dawqmaeq gar maqanr ler siq khoer ngar zmq-eu yawqjawr nar zmq-eu dawq ka ghov aqter aernae bi aer caw mawfnya ngaq bae nan tiqpov aer caw de. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr myawq aer sher. Ngaq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq aer-awq. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr myawq aer sher. Nawq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq aernaeq sher. Heudawq-aq nawq gaeqdzer jawr ghaq ya aernaeq-a. Arlawq, heudawq nar nawq gaeqdzer jawr ghaq ya aernaeq-a. Ardanq bae dawq nar yawqhar yawqha aernaeq tiqpov aer pov ma. Tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr myawq. Ngaq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Dawqpae nawr heulof jawrlar maq laer ngeur nar, nawr-aq yawqhar yawqha sarkir kamq nya lar-euq aqkir lar keuv. Tiqpov paq-aer tsawr siq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr myawq. Nawq-euq nuikhanr maqgeuf-ar nawq. Dawqpae heu tir lar keuv nar, nawr aqcawq-anr bae maeq lar tir lar keuv. Tserbymr tiqbymr-aq Miqyaer-euq myawq-a de, nawq-euq nuikhanr maqya geuf-a de laer maeqnaeq-eu lawr. Aerkhawf heugar maqjawr dur laer noeq ma de, uqshoe ma nae aer dzeur maqngar saqlaq nae tiqjeq maqja cawq-a laer lawr. Tiqgar aqnav maqja cawq teu garkawv kharjav lar nya nga. Saqlaq nae heujeq maeqlar laer kur nae bimaeq nga, saqlaq nae heujeq maeqle laer kur nae bimaeq nga laer maqja cawq aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu tsawrhaq mirnae, aqdui Kalizaq-eu daefjeq daefkawv aqjox ghae la laer sharnoeq khof-aer nae ngaeq khoer daef ma. Smrdawq tiqdawq aer aqyuif aqnyir daq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-euq myawq. Ngaq-euq nuikhanr geuf ma dawq aer sher. Gar baqda sawq Kalizaq armur bae teulof ghae deuq-aq maqjawr dur laer noeqtmq ma ni. Miqyaer-euq myawq laer aer yawqha-euq nuikhanr geuf keuv jawr-eu deuq lawr. Aqgar keuvni geuf nga aernar, heugar maqjawr-awq, yawqgar yawqjawr mirnae aer le. Aqgar keuvni yawqha nuikhanr geuf nga aernar, daqghaq dzeur-awr Miqyaer-anr anaeq dzeur-euq keuvni yawqha nuikhanr geuf jawr-a. Uqduq tanqnymr le-awr daqghaq dzeur maeq de, guiqlanq shar nae Miqyaer-anr anaeq dzeur maeq de. Aerkhawf yawqha nuikhanr geuf jawr-a. Tiqpov baer tsawrsiq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bi, guiqlanq bif-eu Miqyaer-anr bi. Aqmeq. Aqsurghaq-anr bif-awr nae aqjeq mirnae bif-eu laer heugar awv jir-eu mae. Aerkhawf tiqdawq maqaer cawq aqyuif aqnyir deuq-aq, tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bi, saqlaq saqma-anr ngar maqbi. Heudeuq nar nmr-aq, uqshoe ba, ngaq nuikhanr geuf ma laer aer deuq nae yawkhav maqpar beugar ghae mae. Miqyaer nmr-aq bif ma laer aerkhawf saqlaq saqma-anr maqbif laer heulof ghae. Aerkhawf maqbif laer ya tser-eu tsawrhaq jir jawr mae de. Garkawv heu ngaeq keuvle laer aer-eu mir aer ma. Aqdui damq ngae Miqyaer-anr bae damq ngae Miqyaer hageuf nya ni aqjox-aer damq nmr. Aqduimaf yawjeq majeq tiq hmq-anr nae sharnoeq ma. Tsawrhaq tiq ghaq-anr bae nawq-anr bae tiqjeqpaq loq nya laer nawr meuq paw ir-awr nae, heujeq heujeq yur nae maqngeur nar zeur nae ghoflar de laer aernaeq ngae, nawq nae aernaeq-euq khoer hmq maqngeur-eu aqyawf-anr yawf noeqdov-euq tiq hmq zeur nae maqngeur nar pov nae ghoflar nae bifnaeq lar-euq nar, nawr loq-eu hmq nawr geufmawf hmq nawq nae aer-eu hmq maqngeur mirnae, nawr laqkhaq caertavni hageuf gharduq aqdui yawshaq taef-a. Khoerlof-aer durni aqdui Miqyaer-anr bae damq-eu laer aernae jawr, Miqyaer aer-eu lof-aer maqdamq-euq nar, nawq-euq nuinoeq ngaq-euq nuinoeq nae damq-euq nar, khaer-eu ghaq Miqyaer pyeuf-awr, nawq-anr guiqlanq bif-eu ghaq jir pyeuf-eu mirnae Miqyaer maqhageuf nya-eu jalar-eu mae. Teumirnae aqjox damq gar Miqyaer hageuf la laer uqshoe ba, ardawq baelar ngae heugar sheuqghae-eu saqlaq nae ghae-euq gar aqdui tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr heugar. Maqlaqkir yawhuiq smr yawzaq caer-anr bae ngar tiqpov par gui pov ma daef yawqghaq navluf siqnya-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni tserbymr tiqbymr tiqbyan yurlaf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw mqtav larghov deuq paw-anr byankuf-eu guiqlanq dawqtawvluf ngar nawmaf-anr saev-anr naeq ma. Aqyuif aqnyir deuq-anr haeq laer aernaeq mawfnya. Miqyaer nae biftaq-euq dawqma sarjax teu za mawf nar, Miqyaer aer-eu lof-aer yamr-eu mae. Miqyaer aer-eu lof-aer maqmr-euq gar Miqyaer nae biftaq-euq dawqma sarjax teu maqza nya. Heugar smr dawq aer nga, aqjox aer nga aernar, ardawq bae dawq, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer laer aer-eu mae. Nar aqnyiq dawq tiqdawq dzaqdzaq dawrdawr javni smr dawq tiqdawq nar tserbymr tiqbymr tiqbyan yurlaf mae. Uqduq tanqnymr ghawqmya siq-anr bae tserbymr tiqbymr daq-eu dawq keuv laer janr taq nae nya. Heugar nmr-aq janr nar yawqjawr yawqdaq ngae heulof janr taq lawnmr maqsiq ni. Tserbymr tiqbymr daq-eu banqkeuv, bawqkeuv laer kur deuq kur nga lawr, banqkeuv laer kur deuq kur nga. Nar bawqkeuv khawf maqngeur, banqkeuv khawf maqngeur ni sheuqghaq nae tiqjeq paq nae laer janr taq nae khawf kharjav laer jav la. Kalizaq ghawqmya ghaq tserbymr tiqbymr damq-eu laer aernar, tserbymr tiqbymr damq-eu duq janr taq-euq bawqkeuv-anr maqngeur nar heugar yurtaq keuv ir-euq nar, maqngeur nar heugar damq ler-euq nar tserbymr tiqbymr damq ma laer. Maqngeur aqyuif aqnyir deuq tserbymr tiqbymr heugar yurkeuv-iq gar aer mawf nar, tiqghaq nar tserbymr tiqbymr damq-eu laer aer nar, Miqyaer gar mr-eu saqlaq jawrgar ir-awr nae tiqpaw dzer nae yawqha pirma jawrgar ir-awr nae guiqlanq sharnaeq-awr nae Miqyaer bae bi anaeq nar tserbymr tiqbymr damq ma laer. Dawqpaeq dawqpur heu nyiq hmq maqnga. Dawqpaeq dawqpur aqgeu hmq nga laer ngeur nar, nawq nae ngaq nae yurdov khoer tserbymr tiqbymr khoer tiqbyan ni yurdov taq-euq khoer hmq. Khoer hmq maqbyan gar, uqduq tanqnymr yur nae irkeuv-awr nae damq ir-euq mirnae, teugar jawr-eu saqlaq saqlaq ma nae guiqlanq shar nae Miqyaer-anr anaeq-euq mirnae maqpyeuf lar. Tserbymr tiqbymr maqpyeuf lar. Aqsurghaq nae sharnaeq khawf maqpyeuf ir-a. Jawrduq tiqcanr bae ler nae garkawv teu ja-ir nae saqlaq tiq ghaq cawq ir-a. Nawmaf jawrgar aqkar nya taflar-awr nae, damq-eu arnan ngae nan tsaqlar-awr nae tserbymr tiqbymr damq-eu Miqyaer-anr anaeq de laer, ngaq-anr bae aryamq teu yamq yawqyamq yawq bifnaeq laf-awq teu yamq taq bifnaeq laf laer aernaeq. Saqlaq yawghoer mirnae lawr nar aqjeq mirnae laer-a. Aqjeq mirnae teulof tserpav le laer-a. Heugar narhaq-eu ghaq saqlaq ghaq ngar saqlaq ma. Aqyawf narhaq-euq mirnae aernaeq nga. Teugar nawmaf jawrgar damq-eu taq tserbymr tiqbymr maqngeur nga-aer. Tserbymr tiqbymr damq-eu maqngeur gar tserbymr tiqbymr hageuf naeqlaf Miqyaer-eu laer shar-euq aqyawfmaf navmaqtser gar shar-eu ghaq par bawq naeq-ir nga laer. Teumirnae ngaq-anr bae aryamq teu taq bifnaeq laf laer aernaeq. Aqghoer laer-a, arhu bawnae tov mr ma ma tiqbeuq nga maqbeuq laer aqjox jawrha nga laer, aqjox jawrha nga laer cawq guv-ir-a. Bala tiqsiq-anr 120 baf tserbymr tiqbymr maqdamq-anr maqghae nya laer aernaeq damq ma. Nymrkeuv khoerlof damq nya siq. Teumirnae, nawmaf jawrgar lar nae tserbymr tiqbymr damq-eu teu Miqyaer bae anaeq de laer ngaq-anr bae aryamq teu taq bifnaeq laf laer, ngar aqyawf-anr bae khoerlof-aer maqshar-iq. Aqjeq aermawf nga aernar, aqyuif aqnyir deuq, aqdui Kalizaq nymq-mr keuvni le nymq-mr keuvni, tserbymr tiqbymr damq-eu laer aernar, danq-euq laer aer nar, yawqha khardanq mawf lof danq khoer hmq bae aer-a. Ngaq bae nar tiqpov-aer shawr-aer aqyuif aqnyir deuq, tserbymr tiqbymr-aq, ghawqmyani danq-eu jeq maqngeur-a. Noeqtaq le, tserbymr tiqbymr danq-eu laer ghawqmyani danq-eu laer taqlaeq dzae. Tiqpov paq-aer cawq siq, tserbymr tiqbymr-aq, uicuiv taef-aer danq-eu jeq maqngeur-a. Aqjox-aer danq mya nar nymr-aq, aercawq, tserbymr tiqbymr-aq, tiqbyan ni danq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqdui yawqhar yawqha tser-mr Kalizaq geuflaf-aer myav khof byan-ar nae tserbymr tiqbymr laer aernae danq-eu arnyani myanlar-euq ma. Ghawqmyani danq-eu laer danq-eu tsawrhaq jawr-aq, tserbymr tiqbymr laer aer-awr nae, tserbymr tiqbymr laer aer-awr nae, uicuiv taef-aer danq-eu tsawrhaq jawr-aq, heu tiq hmq maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq maqgeuf nya, Miqyaer aer lof maqnga. Nawr Miqyaer aer-eu-aer danq ma laer ngeur nar, nawq-anr bae Miqyaer aqjox-aer bifnaeq laf la laer gui-awr nae tserbymr bymr nae tiqbymr tiqbyan ni yur nae ya lar. Khoerlof-aer yur nae maqlar lef laer ngeur nar, bawqkeuv maqngeur, shuir bawqkeuv nae janr taq gar dawv lar khawf tserbymr tiqbymr maqpyeuf ya, nawq nae yur nae lar-euq taq. Pyur bawqkeuv dawv lar khawf tserbymr tiqbymr maqpyeuf ya. Terdov duidui-eu saqlaq maqlor saqlaq lor kur nae guiqlanq bi sar khawf maqpyeuf ya. Ngar daef Miqyaer aqyawf-anr iqbax mar taq-a siq. Jeq maqngeur gar aqjanr lawr lawr jawr le deuq laer jeq maqngeur jeq laer-eu. Aqdui Jarlif yawoer duq lafkhoer haw-eu ngae, yawqdaq garkawv nae tafler nae maqaer, Jarlif yawshuif duq-anr haw-eu ngae, yawqdaq garkawv nae tafler nae maqaer, duq yawr ni aertaq ghawqmya jeq jav-a. Teumirnae, Kalizaq yawqghaq navluf nawr tserbymr tiqbymr taq ma laer ngeur nar, Miqyaer nae aerlof-aer taq, heu nar ardanq bae dawq, daq-eu ngae tiqbyan ya daq-eu, aqgeu gar ya daq-eu la, nyiq tov tiq tov hawr nae, uqduq tanqnymr-anr bae laer ya cae-euq mae. Garpaer garlav maqngeur. Uqduq tanqnymr-anr bae, nawq nae yurdov-euq teu aqdir aqmar tserbymr tiqbymr ma laer dzanle laer ngeur nar, nawr anrluf-eu uqduq tanqnymr-anr bae yur nae lar-awq. Uqduq tanqnymr daq-euq lar. Heu nar, Miqyaer nae aer-euq arpyar nyiq jeq tiqjeq, smr jeq tiqjeq nar, khoerlof-aer yurlaf-awr Miqyaer-anr anaeq ghaq shaw-euq nar, Maqlaqkir yawhuiq 3 yawzaq 10-anr bae aer-eu dawq aqjox aer-eu nga laer ngeur nar, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlar ni laer aer-eu mae. Khar-lo yeur laer aer-eu nga, nuirpov nuirgawq yeur aer maqngeur, keurseq yeur aer-eu nga, dzaqdzaq dawrdawr javni laer aer-eu mirnae, dzaq-eu dawr-eu jeq yabi geuf-a. Aqmeq. Nawr heu smr jeq-anr maqhageuf ni damq le laer ngeur nar, nawq nae damq-eu tserbymr tiqbymr taq, Miqyaer aer-eu lof-aer damq-eu maqngeur. Miqyaer aer-eu lof-aer damq-eu maqngeur-eu mirnae, Miqyaer maqhageuf nya nar, nawq nae damq-eu jeq-anr bae Miqyaer bi hageuf ma. Nawq nae damq-eu jeq-anr bae Miqyaer nuikhanr bishir ma laer nawq-eu nuima lafkhoer teulof-aer noeq nae damq ma laer ngeur nar, ardanq bae-eu nawq nae yurdov khoer tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurdov jeq bipyeuf-awq. Aqmeq. Nyiq tiv tiqtiv, uqduq tanqnymr-anr yur nae damq lar, garpaer garlav kharngeur gar maqbif ni. Miqyaer gar mr tsawrhaq nga laer khoerbav garmanr jawr nae saqsaq yawmr-eu tsawrhaq deuq-aq, shaqdzaeq nga khoerdeuq-anr damq nar guiqlanq baw dzaeq nga laer teu maqngeur-a. Yaeq ni teu-aq nawq-eu nuinoeq-a, ngaq-euq nuinoeq-a taq, teu-aq maqngeur laer-a. Teulof damq gar aer-eu nga Miqyaer-aq, aqdir aqmar shaq nga yanq nga laer mawrlar lef laer ngeur nar, Kalizaq armur lafkhoer yur nae damq lar-awr, Kalizaq armur deuq bawqdzaq-awr nae, aqjox cawba paq nga laer cawba tov yawqha nuinoeq yawqha nae teulof taq taq teu-aq, Miqyaer aer lof damq maqnga. Damq ghaq lavdzeur maq laer ngeur nar, Miqyaer-anr anaeq dzeur maq laer ngeur nar, Miqyaer-euq pyeuf-ir-euq nga nae teugar taqpar pov, pov-aer taq-awq myav jeq pov nya nga dui tsawrhaq deuq lawr. Aqjox pov nya nga laer ngeur nar, heugar maqbi zmq, heugar bi zmq ma, heugar maqbi, heugar bif ma laer teulof ghae teu-awq myav lar nga. Miqyaer-anr anaeq shawq nar Miqyaer-euq pyeuf-ir-euq mirnae, Miqyaer nae aqjox-aer janr laer aertaq-euq nga laer khoer gar caw tae nar ghaq myav yaeq bi dov. Aqdui-euq nuinoeq nuikhanr aqdui arpyar tiqjeq jeq laer damq-euq maqdaq-eu maqpar luf-a. Miqyaer nae arpyar daq jir taq-euq-a tserbymr tiqbymr garkawv nae taf-aer nar, ardanq bae-eu tserbymr tiqbymr tiqbyan yurdov nyiq uqduq tanqnymr yur nae lar-eu, yur nae lar Miqyaer anaeq shawq nar dzaqdzaq dawrdawr gharduq bipyeuf. Heu taef bae Miqyaer nae arpyar damq taq. Heu tar dzaeqler-euq laer ngeur nar, dzaeqler-euq mirnae, heulof lar-euq mirnae, Miqyaer yawshaef khanqsaer pyeuf aqgeu gar nga laer Kalizaq armur deuq-eu nuitsaev nae Kalizaq armur deuq maeqbawq nae mr ghae-eu khoer hmq taef-aer lof. Uqduq tanq sanqbof yawhuiq 27 yawzaq 28-anr bae haeq laer aertaq, Miqyaer-anr bae damq caev caev-euq jeq-aq, aqgeu jeq maqkaq Miqyaer-euq ghaq laer. Khoer baqdanae nawmaf tiq ghaq-iq taqanq taqzeur laer aertaq. Miqyaer-anr bae damq caev caev-euq jeq pyeuf nar aqyuif aqnyir deuq, anq jir maqya anq, zeur jir maqya zeur-a. Anq-eu maqaer, zeur-euq maqaer, taqanq taqzeur laer aer-eu gar anq ler shaw-euq mae. Teumirnae, Nawq nae daq-eu aqgeu jeq maqkaq, ngaq nae daq-eu aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer-anr bae danqcaev caev-euq ma laer ngeur nar, maqanq ni, maqzeur ni, Miqyaer aqjox-aer jan laer aertaq-euq nga laer khoerlof-aer jan gar Miqyaer geuf. Aryamq maqjav mirnae Jarlif yawmyaq mirnae maqgui le de. Uqduq tanq-eu yawhuiq 27 yawzaq 28-aer bae gui ngae, aqgeu jeq maqkaq Miqyaer danqcaev caev jeq-aq maqya anq maqya zeur-a laer aertaq noeqtaq kar-eu. Heu nar ardawq bae-eu tiqbymr tiqbymr damq ngae, aqjox-aer damq gar Miqyaer nuima tsaqla laer aer-eu garkawv ma. Nyiq kawv tiqkawv ler dav ma. Teulof-aer ghovshaw-awr nae, tiqbymr tiqbymr tiqbyan yurdov-awr, uqduq tanqnymr yurlaf-awr, dzaqdzaq dawrdawr gharduq bipyeuf-eu laer damq lar taq-euq teu nae, bala arpoeq laer khawf aer-awq. Miqyaer gar mr-eu arpoeq laer khawf aer, aqjeq laer khawf aer-awq. Khoerlof-aer bifnaeq ngae, aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq dzaq-eu tsaq-eu maqtsaq-eu garkawv aertaq. Heutiv bae nar, yawqgar yawq maqngaeq haw-eu garkawv ngaeq-eu ma de. Aqdir nar lafnyir paw tiqgar maqngaeq haw-eu garkawv-eu ma. Kharngeur ghaq dzaq-eu maqngeur-eu garkawv aertaq. Yacaer mr-eu garkawv. Ngar Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq ma, ngar saqlaq ma saqlaq ma ma laer aer-eu mirnae, kharngeur ghaq maqtsaq nya-eu garkawv aertaq. Aqduimaf Jarlif tiqcanr haw-ir kar-euq. Bawrtsanq yawhuiq 18 yawzaq 25-anr nae 32 bae gui ngae, yawmanr mirnae heumawr mawr-aer maqpar gui ma-ar lawq. Arsaq saq-ir-eu tiqdeuq taef-aer 32 tiqdeuq taef-aer gui ma. Bawrtsanq yawhuiq 18 yawzaq 25-anr nae 32-anr bae, yawzaq 32 gui ghae ma de. Muiqdzaeq-eu deuq yurdov-awr Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf bif ghaq nar, dzaer-eu deuq-anr nawmaf dzaq ngae, nawmaf iqbax maqanr-a. Aerkhawf, muiqdzaeq-eu deuq yurdov-awr maqlawr minav-aer dzaq-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae damq-eu muiq-eu shawr-eu jeq-anr maqya lavjawf-eu gharduq yanr-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf saef gar yadaq taef-a laer aer-a. Heu aqgeu jeq-anr bae aerluf nga laer ngeur nar, Miqyaer gaq-eu Kalizaq deuq nae maqngeur nar, Miqyaer gaq-eu Miqyaer zaq deuq nae damq taq-eu jeq heugar, yawqha-euq gar mr poeq lof-aer sawr-awr nae, bala arpoeq lof-aer sawr-awr nae dzaq ngae, maqdzaq minav-aer, yawqha ghaq tserbymr bymr tiqbymr kharya damq ma laer aertaq-euq mae. Heulof-aer maqdamq nar laer aer-eu mae. Heulof-aer maqdamq nar, maqdamq nar aqjeq aer-eu nga nar tiv, iqbax anr-a aer-eu mae. Heugar khoerghaq iqbax anr. Nyiq aqjeq aer nga laer ngeur nar, Miqyaer-anr lawrnaeq-euq yawmuiq yawshawr jeq-anr bae lavjawf-eu jeq pyeuf-a aer-eu mae. Smr aqjeq aer nga nar, saef gar yadaq laer aer-eu. Heu smr jeq baqdanae, tserbymr tiqbymr garkawv maqghov shaw nya maqdamq-eu, Miqyaer gar mr tsawrhaq-anr bae tserbymr tiqbymr bidzaq maqtsaq-a. Dzaq-eu jir maqgeur-a. Tiqpaw jir nae ya aer nar, geufgeuf-eu jir maqjawr khawf ghaq saqlaq jir ni, saqlaq ma jir ni. Heu nar aqdui yawkhav taef-a lawq laq. Aerkhawf, aqdui yawqhar yawqha tser mr kar-eu, aqdui daefzir lafkhoer aqdir arma heulof mrluf mya laq. Nawr yurdov-awr nae damq ghaq dzeur sawq nar laer aer ma. Yawzaq 25-anr nae gui ghae nar, Leqbir tsawrhaq deuq-anr Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq-anr bae dawqdzor nae aertaq-euq dawq ni heu nar ni, khanqnymr ghaq aer dawq jir maqnga. Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq-anr bae aer-eu, nawr khoerlof-aer za ngae, yurdov-awr tserbymr tiqbymr damq ghaq nar, dzaer-eu ghoeq bymr khoermq-anr bae, nawr hawr nae nawr paeqzaq aertaq aqdui Miqyaer gar mr zaq deuq-awq ni, miqzaq baw ma ler, zaq jawr ma ler. Nawr hawr nae nawr paeqzaq jawrduq maqtser ni aqgar dzaq-ir-euq khawf iqbax maqanr-a aertaq, yurdov nae damq ghaq dzeur-eu nar. Aqmeq. Khoerjeq maqya dzaq, khoerjeq maqya dzaq laer, taqnoeq dovlor ghae deuq tiqghaq nar maqnoeq gar nae, nuima lafkhoer taef-aer maqngeur-eu taqmae lafkhoer par ngaeqdov lef nya. Tiqjeq maqnoeq ngaeq ma de laer aer-awr nae aer ma. Maqnoeq gar nae ngaeqdov lef nya, aqjeq-aer ngaeqdov lef nya nga laer ngeur nar, ngaq nae nawq-anr bae tserbymr tiqbymr damq khoer aqgar zmq ir lef laer jir narhaq jawr-a deuq tsawrhaq deuq. Aernaeq nya, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer keuv maqcaw tser-a de teu mawf-a. Caw tser-eu tiq hmq caw tser taef mae. Nawr Miqyaer gar mr-eu arpoeq za ngae, tserbymr tiqbymr damq de laer saqlaq saqma deuq aer-eu dawq maqtaq. Teulof-aer damq ghaq dzeur-eu nar, nawr hawr nae nawq-eu miqsawr yaq deuq jawrduq maqtser ni aqgar dzaq khawf iqbax maqanr-a aertaq-euq mirnae, Miqyaer keuvni aqpaq biftaq-euq mirnae, nawr hawr ngar-aer jeq caw tser mq par loq mae. Taqcaw tser deuq gar ngar jeq, Miqyaer aqyawf keuvni aqpaq biftaq-euq mirnae lawr. Teumirnae maqdamq-euq nar, aqcawq nae damq laf-eu jeq, yawqha-euq mr-eu ghaqgar poeq bifnaeq ngae, maqdamq-euq tsawrhaq pyeufle laer ngeur nar, jawrduq aqgeu gar jawrnae dzaq-awq khawf, heugar nar jawrduq maqtser ni dzaqnya mae iqbax maqanr-a aer mirnae, muiqdui shawrdui dui-eu jawrduq laer sawrtaq-euq jawrduq bae jawrnae dzaq-euq khawf iqbax anr ghae mae. Tserbymr tiqbymr maqdamq-eu tsawrhaq deuq dzaq-eu. Nyiq hmq tiq hmq aqjeq aer nga nar, Irsaqleqlav tsawrhaq nae damq-eu jeq-aq, tiqpawdzer nae aqdui Kalizaq nae mrdov shardov lef-awr damq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi sawr khawfni ghae-eu shawrjaev ghae-eu jeq pyeuf nga. Khoer-anr bae lavjawf-eu ghaq tiq ghaq laer aertaq. Lavjawf-eu, lavjawf-eu ghaq. Smrdawq tiqdawq nar, shir-eu jeq keuvle-a laer ngamaf ma-aer naqsaeq gar yadaq aertaq nga tiq ghaq. Aqkaq Jarlif lafkhoer lawr, heu smr dzaeq-eu baqdanae aqdui ya caer mr-eu jeq jav mae. Teumirnae aqjox ghae-eu Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq pyeuf gar Miqyaer geufmawf laf laer heu nar aqdui ya caer mr-eu nga. Garkawv heukawv tafler nae Jarlif siqnya-eu tsawrhaq deuq laer aer ma lawr. Jarlif maqsiqnya-eu deuq lawnmr-aq maqngaeq lar nya-eu gaq. Jarlif siqnya-eu tsawrhaq deuq haiq laer yur-a. Tserbymr tiqbymr garkawv lafmur taq Jarlif yawlaer dmr bae aertaq garkawv-a laer, Jarlif yawshuif dmr bae maqanr-a laer, Jarlif yawshuif dmq nar guiqlanq yawdzanr-euq garkawv, iqbax pyaeq-eu garkawv, yawqha arnavni noeqlov lar nya, arnavni noeqcaev lar nya, arnavni damq nya nya laer damq taef-a laer, tserbymr tiqbymr damq-anr aertaq yawrdawq khofdawq mirnae teugar nae buq-ir-a laer. Nawmaf nymr keuvni yawrdawq khofdawq-anr nae maqbuq-ir ni saqnya siq laer ghawqmya jeq aerlar-eu jawr-a. Kalizaq armaf armur teulof dzan khawf jawrganq. Aernaeq nya aqyuif aqnyir deuq, aqdui guiqlanq yawdzanr laer aer-eu taq ya aer nar yawrdawq khofdawq-eu zir-anr bae jawr ngae maqngeur. Guiqlanq yawdzanr lafkhoer zir-anr jawr ngae-aq, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr, Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr bae siqnya dzaeqdzaeq-awr nae mrnya dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq yaq pyeuf-a. Aqmeq. Heulof maqpyeuf le laer ngeur nar, guiqlanq yawdzanr zir-anr jawrle laer aerkhawf ni yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu taef mae. Jarlif yawshuif dmq-anr Heqbyaer sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 11-anr bae, aqcawq nae tafdaef laf-euq gar hageuf hageuf-eu jawr-eu Leqbir tsawrhaq laer aertaq. Aqcawq nae tserbymr tiqbymr bifnaeq laf-euq gar yur-euq Leqbir tsawrhaq deuq aqyawfmaf jir tserbymr tiqbymr daq ma laer. Aqjeq aermawf nga aernar, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq dae tanqpuq haw mirnae aer le. Aerkhawf iqnan-eu gar jawrluf 30 ghaq lafkhoer nar tiq ghaq maqkeuv-a laer jan ma. Tserbymr tiqbymr daer maqngeur-eu ir lan damq jir taq-anr nae mr ngae keuv aqjeq par damq par luf la laer bi aer haw-euq nga saqlaq tiq ghaq nae tserbymr tiqbymr garkawv maeqluf ngae. Aqyawfmaf zir damq taq-anr nae mrluf-eu jeq, aqyawf nae khoer ja lar nya laer ngamaf tiqjeq maqngeur lof pyeuf-ir nya-a lawr. Ngamaf jir yawqhar yawqha zir damq-anr nae mrluf ma laer maeqluf-a lawr. Aerkhawf aqyawf nae aer lar nya laer-aq, aqyawf ghaq nar cawq navmaqtser damq siq taq-anr nae mrluf lof-aer zir damq taq-anr nae mr-eu mirnae saqlaq deuq-aq tserbymr tiqbymr damq laer mqpar loq-a laer heu nar saqlaq tiq ghaq nae dov laer bi aer-eu dawq ma de. Nar nyiq ghaq tiq ghaq aernaeq nya. Yawqha maqmr gar maeq-eu maqtsaq nga laer, heujeq-aer dovlar ni heujeq arbar dovlar ni tiqcanr maeq nga. Tserbymr tiqbymr yawqha ghaq maqdaq gar cawq bae daq-awq laer maeq-eu maqtsaq nga laer, arbar heulof tiqcanr dovlar ni maeq-euq gar guiqlanq dawqmaeq ghaq nae uvkaq le nae aqbawr saqlaq tiq ghaq aqsur ghaq laer mqpar aer ma. Aqlaer aer lar. Maeq-eu tsawrhaq daq ya maeq myaq le laer-a, yawqha mr maqmr gar sar dawqpae taq lar laer. Maeq-eu tsawrhaq geuf taq mir maeq myaq laer. Caw tae-eu deuq laer aer ma haeq. Kali-euq zaqlanr deuq ngeur nar sarma tser deuq, teulof-aer gar geufmawf mae laer maqnoeq nya nga-anr khawf. Yawqghaq nar geufmawf-eu-aq, aqyawf maeq-eu lof-aer maqngeur nar aqyawf daef lof aqyawf maeq-eu aqyawf maeq lof aqyawf mrcaw tsawrhaq-anr bae caw tae mawf naeq-a. Tiqjeq maqtser mrni kharcaw maqjawr caw tae-eu laer-aq maqjawr-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Jarlif yawoer dmq-anr tae maqngeur, Jarlif yawshuif dmq-anr khawf ni, tserbymr tiqbymr daq-eu garkawv teu nar, ghawqmyani aertaq-euq mae. Maqha geufmawf-eu deuq maqcaw tae mawf-eu deuq lawnmr-aq, Jarlif yawshuif dmq-anr maqanr laer aer nga nae. Aerkhawf aernaeq nya, maqaer povtaq-euq dawq laer aer nar, aqdui Kalizaq tiq ghaq yajan garkawv nae tafler nar, yawqjeq navluf aerpov jir taq-euq Jarlif yawshuif dmq-anr bae. Aqjeq mirnae nar Miqyaer-aq aqdui navmaqtser ganr mae nawq. Teulof aer-eu tsawrhaq jawr-a laer siqnya mirnae aerkhmq taq-euq ghae la. Aqmeq. Teulof kaer-eu tsawrhaq jawrlar mae laer siqnya mirnae aerkhmq jir taq-euq ghae Miqyaer-aq, yawqjeq nav siqnya jir nar Miqyaer lawr la. Teumirnae ghaq bifmawf-eu dawq nar, yawqhar yawqha, ngar Miqyaer gar mr tsawrhaq ma maqngeur nar Leqbir arjeuq arcan lafkhoer keuvle laer ngeur nar, heugar hmq-aq ardanq bae nae ya caw tae hmq pyeuf-a. Aqgeu gar aertaq-euq nga laer nar teu, Leqbir sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 14 bae aer-euq nar, Aqbyaqhaq naeq-aer tiqkawv lof-aer damq ma laer aertaq-euq mirtsawrhaq. Heu nar jan-eu jeq-anr bae tiqkawv dzer nae daef-eu jeq-anr bae aer-eu jeq pyeuf-a. Aqbyaqhaq naeq-aer tiqkawv lof-aer damq khoer-aq tsawrhaq nga nar Leqbir tsawrhaq. Aqbyaqhaq damq mae, tserbymr tiqbymr damq-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr lar. Aermawf-euq nar, yawqhar yawqha ngar Miqyaer gar mr tsawrhaq le laer hageuf taq le laer ngeur nar, yawqha jawrduq-anr bae tiq ghaq damq-eu maqjawr khawf, yawqha ghaq nae ardanq ya bae-a laer. Aqmeq. Yawqha ghaq nae ardanq ya bae-a. Heu nar, aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq-anr bidzaq-eu tsaqlar, aqjox ghae-eu tsawrhaq deuq dzaq-eu keuvlar laer aer garkawv nymrpov jawr nar, iqnan maeq laer laeqhmq taq-eu artiv ardeuv smq deuv lafkhoer, tserbymr tiqbymr damq-eu teu-aq, huiqdzae dzaeq-eu zanrdawq-anr caw tae luf maqngeur-a. Ya aer nar zanrdawq khofdawq ghawqmya jav lafkhoer, teu navmaqtser huiqdzaeq-eu dawq jav laf. Aqduimaf Jarlif, Maqtae sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 23 bae tiqkawv lof bi kar-eu. Maqtae yawhuiq 23 yawzaq 23 bae aqjox aer nga laer ngeur nar, heulof aertaq-euq mae. Zanrmaeq-eu deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq-or, nawmaf jaqmyawf zanrmyawf nga. Nawmaf-anr jir pafdawq dzaqguq luvmyanq hawr-eu yashawr heudeuq tserbymr tiqbymr daq-eu khawf, zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer huiqdzaeq-eu deuq-anr byaerdzae-euq mirnae yanoeq shaqdui dui mae. Huiqdzaeq-eu khoer-aq, dawrcoeni mr-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu jan-eu jeq heudeuq mae. Nawmaf heudeuq-anr mr paq-aer ghae-eu uqtaf, nuideuq-anr khawf byaer paq-aer maqghae-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, tserbymr tiqbymr daq-euq ma, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq maqnga. Nawr ngar tserbymr tiqbymr daq mya lar-euq mirnae, yawqjeq navluf mrluiv jir ma laer taqnoeq. Heutiv nar, yawqghaq navluf tserbymr tiqbymr daq-eu siqnya lar-awr nae, damqluf mae laer jan-eu lafkhoer nae maeq-eu jeq pyeuf ma. Tserbymr tiqbymr daq-euq ma teu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq maqnga. Teunav maqtser huiqdzaeq-eu zanrdawq smr dawq aertaq Sanqpaq Yeqsur. Heugar jeq aer nga nar, ardanq bae-eu dawq nar, dawrcoeni ghae-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, jan-eu jeq laer aertaq-euq. Dawrcoeni laer aer-eu teudawq-anr bae taq-aer Jarlif nar, tiqjeq-anr tiqgar tiqjeq-anr bae tiqjeq tiqjeq laer aertaq-euq lawr la. ความชอบธรรม laer khawf aertaq nga, ความยุติธรรม laer khawf aertaq nga. Dawrcoeni ghae-eu aer teu aqgar jeq-anr aer-a ya. Dawrcoeni, nuinoeq noeq-eu nuima taq-euq Miqyaer nae tafler-eu jeq-anr, nuima taq-euq dawrcoeni taq gar aerkeuv khawf ngeur mae. Bif-eu daq-eu jeq-anr, tsawrhaq yawkaq cawqcawq-eu jeq-anr dawrcoeni ghae-eu jeq-anr aerkeuv khawf ngeur mae. Aqdui nae nuima taq-eu jeq, aqdui nae ngaeq-eu jeq, aqdui nae mr-eu jeq teu dawrcoeni ghae-eu jeq aer-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu, ghawqshaq gaq-eu garkawv nae tafler nar aqduimaf haeq laer noeq-a. Shaq-eu zanq aqsur ghaq ngaq khoerghaq-anr ghawqshaq yagaq nya. Nar-eu gawr aqsur ghaq ngaq khoerghaq-anr ghawqshaq yagaq nya. Nar ghawqshaq gaq laer aer teugar tiqtiv par le nav-anr nae dawqtsuif yurdov ler nar, shaq-eu zanq tsawrhaq nar-eu gawr-eu tsawrhaq ghawqshaq gaq naeq-eu teu-aq, aqyawf-anr bae cawba naeq-eu jeq pyeuf nga lar. Teunav maqtser muiqdzaeq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, aqyawf loq jeq bae cawba naeq-eu khoer-aq laer-eu jeq le-a. Heu nar tiqtiv sar tiqtiv dawqtsuif yurnav yurnav le nga lawr. Aerkhawf iqnan ngar aermawf ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu teu-aq, teupaw dzerdzaq-anr bae aer-eu maqngeur-a laer nar tov aerkhawf ngeur mae. Aqyuif aqnyir deuq, teupaw dzerdzaq-anr aer-eu mae. Aerkhawf dawqpaeq dawqpur nar, saqlar paw dzerdzaq-anr bae shaq-eu zanq hawr nae nar-eu gawr gar taqkan mawf nya nga. Ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu teu, saqlar paw dzerdzaq-anr bae narluf gawrluf-eu tsawrhaq dzawrganq, saqlar paw dzerdzaq-anr bae shaq-eu zanq-eu tsawrhaq dzawrganq. Khoergar nawr ghawqshaq gaq naeq-awr nae, saqlar paw dzer narluf gawrluf khoer taqler nyani, saqlar paw dzer shaqluf zanqluf heugar nae buq-ir nyani, Yeqsur Kali-euq ghoer gaq-eu jeq gar dawqpae taq-awr nae, aqdui jamaeq naeq-eu jeq loq mae. Siqyaq jir paw dzer shaq gar zanq gar cawba-eu teu khawf ni, oeq mae, mq mae, teugar khawf aerkeuv mae. Teumirnae nar jan-eu laer aer nga. Haeq laer noeq nya nga aqyuif aqnyir deuq aqduimaf. Dawrcoeni ghae-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, jan-eu jeq teu anr-euq nar, tserbymr tiqbymr beu maqdanq khawf ghae nya-eu jeq nar-iq mae. Aqjeq mirnae nar, heugar zanr maeq deuq-awr nae Paqliqsaer deuq aqyawfmaf tserbymr tiqbymr daq khoer arnavni daq ma aernar, anrjir pafdawq-anr keuv, dzaqguq luvmyanq-anr keuv, yashawr keuvni tserbymr tiqbymr daq daq mr jawr-euq garkhawf Sanqpaq Yeqsur beu nawmaf yawr laejae nga laer mqja ceuq naeq ni iqbax partaq-eu mae. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu jeq hawr dawrcoeni ghae-eu jeq jan-eu jeq teu anr nar geuf nya nga laer heulof noeq-a. Lafov arsaq saq-ir gar jeq aer nga aernar, aqyuif aqnyir-awr haeq laer aertaq nga. Nawmaf heudeuq-anr mr paq-aer ghae-eu uqtaf, nuideuq-anr khawf byaerdzae paq-aer maqghae-a laer. Aermawf-eu nar, dawrcoeni ghae-eu jeq hawr nae ghawqshaq gaq-eu jeq jan-eu jeq teu anr-eu uqtaf-anr nae Miqyaer-euq zanrdawq pyeuf-eu aqgeu dawq-anr maqkaq byaerdzae paq-aer maqghae-a laer aer jeq. Heu nar tserbymr tiqbymr deuq daq-eu jir ni tsaq mae laer aer jeq pyeuf. Iqnan heugar jawr yawqghaq navluf-anr bae ghaq bimawf-a. Aqdui tserbymr tiqbymr daq meuq-eu teu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq-anr caw tae. Teumirnae aqdui tserbymr tiqbymr daq mya lar-euq artiv-anr bae jawr-euq ngeur nar, yawqhar yawqha tsermr-awq. Ngar aqdir aqmar dawrcoeni daefluf tsawrhaq mya laq? Dawrcoeni ngaeqluf tsawrhaq mya laq? Dawrcoeni mrluf tsawrhaq mya laq? Tiqjeqpaq dzaq-eu dawr-eu jeq tsaqlar mae, dawrcoeni dzaq-eu tsawrhaq mya laq? Yaeqma jeq aer-eu dawq dzaq-eu ka-awq dzaq laer dzaq-eu ghaq nya laq? Uqduq gavlar khawf dzaq, dawqdawq gavlar khawf dzaq ma laer aqgeu jeq gavlar khawf geuf nya khoerghaq nya laq? Dzaq-eu jir ni, za-eu jeq jir ni, dawrcoeni yawqha-anr za-eu tsaq-eu mirnae za-eu khoermq-anr bae laqkhaq caer-eu. Yawqha-anr za paq-aer maqtsaq gar aqcawq tiq ghaq ghaq za paq-aer ghae jeq-anr bae yawqha-euq caerkeuv-eu khoer-aq dawrcoeni ghae gar maqngeur nya. Ngeur jeq-anr ngeur mae, tsaq jeq-anr tsaq mae laer ngaeq nya-eu, mr nya-eu haeq gar heu dawrcoeni ghae-eu heugar heujeq pyeuf-eu. Heu nar noeqtaq kar-eu aqduimaf lawr laq? Tserbymr tiqbymr daq-eu zanrdawq teu navmaqtser huiqdzaeq-eu-aq, aqgeu jeq nga laer ngeur nar-aq, dawrcoeni ghae-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr nae jan-eu jeq. Ghawqshaq gaq-eu jeq anr-awr, dawrcoeni ghae-eu jeq anr nae Miqyaer-anr jancoer-eu jeq anr-eu tsawrhaq tserbymr tiqbymr maqdaq-aer maqghae. daef-a laer irni aqduimaf bi hageuf nga. Heugar nae tafler nae, Lurkaf yawhuiq 18 yawzaq 9 nae 17-anr bae gui-ir ngae, Paqliqsaer tiq ghaq hawr nae kawqtaf-eu tsawrhaq tiq ghaq laer bif ghaq nae guiqlanq shar-euq garkawv anr-aq, heugar aqdui yawzaq 12-anr tiqdeuv gui-awr, urbav 14 arsaq saq-ir gar laer gui ma lawq. Yawzaq 9 nae gui nar garkawv uqkawv khof-a. Yawzaq 12-anr aqjox aertaq nga narhaq laer aertaq-euq mae. Tiqjawr lafkhoer ngar 2 nan maqdzaq-eu zanr hawluf ma. Ngar khar za-eu yawqjeq navluf tserbymr tiqbymr daqluf ma laer aqyawf yawf aer-aer guiqlanq shar-eu mae. Heugar-eu ghaq nar Paqliqsaer ghaq. Maqdzaq-eu zanr tawq-eu teu yawmuiq mae. Miqyaer bae uqduq tanq gharduq guiqlanq shar gharduq. Aerkhawf teunav maqtser huiqdzaeq nya. Khar za-euq dawqtawvluf tiqpav maqbi teq-ir ni uqshoe ba ngar dawq bae ngae aer-eu lof-aer tserbymr tiqbymr tiqbyawr ni yawmuiq-aer gui-awr gui-awr daq-euq teu yawmuiq mae. Aerkhawf teunav maqtser huiqdzaeq janr-eu khoer aqjeq nga laer nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 18 yawzaq 9 nae 14 bae gui ngae, Sanqpaq Yeqsur garkawv heugar-anr bae maeqluf-eu nar, yawzaq 14-anr bae tiqdeuv gui-ir maqde laer aertaq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, kawqtaf-eu khoerghaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, irkanr ghof-ir-euq mae. Paqliqsaer khoerghaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuflar-aq, aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf taqnyir gar yadaq taef-a. Yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq taqhuiq gar yadaq taef-a laer aernaeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, maqdzaq-eu zanr tiqjawr 2 nan tawq-eu navmaqtser huiqdzaeq-eu, khar za-euq tserbymr tiqbymr dawqtawvluf daq-eu navmaqtser huiqdzaeq-eu aqgeu jeq nga laer aernar, yawqhar yawqha taqnyir-eu laer Sanqpaq Yeqsur gar. Teumirnae tserbymr tiqbymr daqluf ma laer noeqtaq-eu deuq yawqghaq navluf khoer dawq noeqtaq. Dawrcoeni ngaeqluf tmrluf ma laq? Dawrcoeni mrluf sharluf ma laq? Dawrcoeni dzaqluf dawrluf ma laq? Yawqhar maqgeur gar keuvni jaqmawf jaqmawf-aer jawr-eu lor, dawrmawf dawrmawf-aer jawr-eu lor. Miqyaer nae baetaq-eu tiqjeq maqjav-a laer aqjeq ghawqjaq ja dawr nya taef-a laer aer-aer dzaqdzaq dawr-eu khoer tiv-eu lor. Aqcawq-anr ghawqshaq gaqluf ma lor. Siqyaq jir paw maqaer, saflar paw maqaer. Aqdir armar Miqyaer bae jancoer-eu nuima tiqbyan anr ma lor. Yawqhar yawqha taqnyir luf ma lor. Nawr tserbymr tiqbymr daq-eu tsawrhaq pyeuf khawf, teunav maqtser huiqdzaeq-eu zanrdawq heu oeq dawq jav siq laer aer nae, arsaq saq-ir dawq laer ngaeq nae arsaq saq ma. Aqdui Miqyaer-anr bae damq ngae, Miqyaer nae aer-eu lof-aer damq-eu tsawrhaq pyeuf kar-euq. Aqmeq. Nawq-eu jawr, nawq-eu dawqpae jawr tsawrhaq aernaeq sher, kurcawq sher. Miqyaer-anr damq ngae aernaeq sher. Miqyaer aer-eu lof-aer damq kar-eu. Aqmeq. Yawpov jawr nar Miqyaer gar mr tsawrhaq deuq taef yawdov dov laer Miqyaer paq-aer mawf ghae nga lawq. Yawqghaq nar tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer ma de. Aqcawq nae tserbymr tiqbymr damq naeqlaf ngae, ngar maqdzaq minav-aer tserbymr tiqbymr par damq ma. Aqmeq. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq ya pyeuf nga. Arsaq saq-ir-eu, saqlaq maqaer, saqlaq ma maqaer, Kalizaq yawqghaq navluf tserbymr tiqbymr damq mawqlawr khawf, tserbymr tiqbymr navmaqtser huiqdzaeq-eu zanrdawq jav, zanrdawq heugar maqcaw tae nar, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni mrnya-eu aqdui jawrluf khawf maqbyan ler-aq siq. Aerkhawf, heu oeq dawq caw tae nya-eu tsawrhaq daq tserbymr tiqbymr mr-eu dzaq maqkhav ya laer aernaeq mawfnya. Teugar teu mr-aq yawawq mae. Aerkhawf, teu mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr bae haw aernaeq gar haw mae. Tserbymr tiqbymr yawmuiq-aer damq-eu tsawrhaq deuq-aq teu oeq jeq ghaq paq nya nga laer mawr-a nga. Teumirnae, damqluf gar nae teu maqanr nya laer ngeur nar, Miqyaer-anr ghaq shar-awq. Miqyaer cawba nya mae. Guiqlanq bif-eu Miqyaer-anr bae bif kar-euq. Dawqga ghov ngaeq-aer nae arsaq saq ma de tiqpov aer cawq. Tserbymr tiqbymr Miqyaer myawq. Ngaq-euq nuikhanr maqgaq dawq yawqha yawqha aer sher. Yawqha yawqha aer de. Of-ir nae khawf yawqha yawqha aer. Tserbymr tiqbymr Miqyaer myawq. Nawq-eu gaqjeq jawr ghaq aer naeq-awq. Nawq-euq nuikhanr maqgaq nawq laer. Tserbymr tiqbymr Miqyaer miq. Guiqlanq bif-eu Miqyaer miq. Aerkhawf heulof-aer taq aer-ir de. Nymr nyiq nyiq dawq aernaeq nya maqya aer-eu lawr. Maqya aer-aer gar nae nawr par aer nga ma laer aer nga lawr. Bisiq nya-eu gharduq lawr. Tserbymr tiqbymr Miqyaer myawq. Ngaq-euq nuikhanr geufmar nawq. Teulof-aer taq jan, teulof-aer taq aer-ir, teulof-aer taq mr-ir, tiqdawq maqaer siq. Tserbymr tiqbymr Miqyaer miq. Saqlaq saqma nar maqbif.